Ro ḓigeḓa, ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. Ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe ḽo kovhela muthetshelesi ndi khou vha ṱanganedza kha tshiṅwe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Nṋe nga dzina ndi pfi Miss P ndi tshi ri kha ri tshimbile roṱhe na ṋamusi ri tshi yo ḓivha khwine vhaṅwe vhathu vhane ra vha funa nga maanḓa ri pfe uri lwendo lwavho lwa vha nga nḓila ḓe musi vha tshi khou aluwa u swika hafha hune vha vha hone. Na ṋamusi ro dzula na muṅwe wa vhayeni vhashu vhane vha ḓo vha funa nga maanḓa ngauri ri tama u vha ḓivha, ri sokou tou vha vhona vha tshi khou amba ngei mafhungoni kha dzithelevishini ri tshi ri a lavhelesa ra wana tshifani ndi tsha hayani ndi tsha fhano hayani zwine zwa amba uri arali muthu wa muvenḓa vha zwi ḓivha ro nanga iṅwe nḓila riṋe ri mbo ḓi ri kha vha swike fhano kha ino mbekanyamushumo ri ambe navho. Thetshelesi wa Phalaphala FM ri live kha Facebook na kha YouTube vho tea vha ṱoḓa Phalaphala FM ri nanwi misi yoṱhe tshiratisi 87.9 ya khono 7.8 kana vha ri doba kha DSTV 811 muyeni washu we ra ḓigeḓa naye fhano eh, nḓuni dza khasho u bva hanefho yunivesithi ya Venḓa ende ndi khou zwi funa nga maanḓa ngauri ndi khou amba hafha ya yunivesithi ya Venḓa hune muṅwe muthu a nga ḓi ri hai eh, khamusi vhathu vho no vha vha dzi ofisini hedziḽa ngei nṱha nṱha eh, vha vha vho dzhena zwikolo gai gai eh, tshi no ḓo takadzisa nga maanḓa ndi tsha uri na hafho hayani musi vha tshi ḓo ni vhudza uri dzhenani hanefha yunivesithi ya Venḓa ni ḓo zwi vhona zwa uri heyi yunivesithi ya fhano hayani yo no ḓi bvisa vhaṅwe vha vhathu vhane vha vha uri vha khou shuma zwavhuḓi nga maanḓesa. Na musi ro ḓigeḓa na muofisiri muhulwane wa Freedom Park Vho Dokotela Jane Mufamaḓi. Vho Dokotela, ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Ah, nṋe ndo takala u vha fhano. Vho nakelela zwone. Ndi khou livhuwa. Eh, ndi khou tama uri ri thome murahu hangei. Eh, musi ri tshi amba nga vhathu vha lushaka lwa Vhafamaḓi, ndi vhathu vhane ra vha ri tshi khou vha vhona vha tshi khou bva mabulasini Bisco. Ndi hone hune na vhone vha bva hone? Ee, nṋe ndi bva Bisco. Fhedzi ni a vha fa maḓi sa lushaka ndi vha ha Mashau, ndi vhakololo vha Mashau. Ee, vha ri ri vhakololo vha Mashau vha sa weli luvuvhu vha tshi shavha u tswuka milenzhe. Ndi vhaela phinimini na lunzhanzha na tshiivha muronzhe na nguluvhe ḓaka. Vha ḓi renda zwavhuḓi hani ngoho. Muthu u tea u ḓi ḓivha. Ndi zwone, ndi zwone. Fhedzi ri khou vhona vha hafha ha Mudimeli. Kha ri ḓo lavhelesa uri vhutshilo musi vha tshi khou aluwa vha muṱuku hafha Mudimeli ho vha hu nga nḓila ḓe? Vhutshilo ha Mudimeli ho vha havhuḓi sa zwe na amba zwone ndo bebelwa ngei mabulasini Bisco. Riṋe nga lushaka lwashu ri ḓivhidza uri ri mabisco. Ndi vhana vhanzhi vho bebiwaho Bisco fhedzi ni ha ngauri ho vha mabulasini hu si na zwikolo vhabebi vhashu vha ri isa fhethu ho fhambananaho vha tshi khou itela uri ri yo wana pfunzo. Ndo thoma tshikolo tsha pfunzo dza fhasi Makumbi primary u bva hafho nda kona u ya ha Mudimeli ndo ya ngei ha Mudimeli ndi kha murole wa wa vhuraru hangei kale ra ri na murole wo no pfhi standard 3 ndi ndi hone he nda thoma hone nda fhedzisa pfunzo dzanga dza fhasi nda kona u ya na sekondari hanefho ha Mudimeli nda phasa matric hone nda kona u ya ha Mingoni University ya Venḓa. Musi musi vha tshi khou aluwa hafha hayani kha ri ḓo lavhelesa uri nyimele yo vha i hani hafha hayani. Nyimele yo vha i yavhuḓi kha nṋe ngauri ndi nga si tou ri ho vha na zwiṅwevho lini zwine nda nga amba fhedzi ni ṱhamusi zwine vhathu vha sa zwi ḓivhi ndi zwa uri musi ri tshi khou aluwa ngei Bisco mabulasini ndo ḓi tou shuma dzibulasini ndo ḓi tou fula dzi khothoni zwiḽa zwine zwa pfhi luguli na na zwiṅwe zwithu zwe zwa vha zwi tshi itiwa ho vha na maswiri ho vha na manngo ho vha na dziphiriphiri sa vhana vhaṱuku ngauri vhabebi vhashu vho vha vha tshi khou shuma hanefho na riṋe ra vha ri tshi dzhenelela ra ḓi shuma fhedzi ni musi zwikolo zwi tshi vula ra humela zwikoloni ra ya ra ra dzhena zwikolo ngauri vhabebi vhashu muhumbulo muhulwane wo vha wonoyo wo uri ri songo fhelela mabulasini ri songo wana pfunzo vhutshilo vho vhu shanduke na ngoho khezwi ṋamusi vhutshilo ho shanduka ha mudimeli nahone ho vha fhethu havhuḓi a hu ngo tou vha vho na zwiṅwe vho lini musi ndi tshi khou aluwa fhedzi ni vhathu vhanzhi vha zwi ḓivha uri ha mudimeli nahone ndi tshi zwi amba kale ndo vha ndi tshi ri nga hetshiḽa tshifhinga a u tou vha tsini na huṅwe fhethu ndi kusi kune ko dzula ku khoṱe a ku tou vhesa tsini vha sedza nzhelele kana tshivhasa vha tshi bva kha muṅwe muvhundu vha khou ya kha muṅwe vha ḓi tou tshimbila nga milenzhe vha swika fhedzi ni ha mudimeli Arali vha si na goloi yavho kana vha sa ṋamela dza nḓilani dzithekhisi na dzibasi, vha nga si tou swika zwavhuḓi. Ndi kusi kwo tangeledzwaho nga mabulasi, zwine zwa amba uri a hu tou vha vho na zwithu zwinzhi zwa u ḓimvumvusa kana zwine muthu a nga ḓivha. Vha tshi ṱoḓa u bva vha funa u tou ṋamela tshifhinga tshoṱhe. Fhedzi naho zwo ralo, ṋamusi ri khou ḓiwana ri fhano. Vha tshikhuwani. Ri tshikhuwani, Hune zwino makhuwani. zwithu zwo no tou shanduka tshoṱhe, vho no tou vha tsini tsini na zwithu. Fhedzi ri khou wana vho Dokotela Jane Mufamaḓi musi vha tshi khou aluwa, makhulu Vho Khakhu tonga vha vha tshi vha funesa nga maanḓa. Ndi ngani vha vha tshi funa nga maanḓesa vhone ngori vha vha si muḓulu ene a eṱhe? A thi tu ḓivhavho, fhedzi ni ndi soko vhona ungari ndo vha ndi muḓulu wavho wa phedzi ka tanzhe ḽavho. Vhaṅwe vho vha vho no vha vhahulwane kha mme anga, so nṋe ho vha nṋe muṱukusa. And hezwiḽani kale zwikolo zwa pfunzo zwa dza fhasi zwa zwi tshi vula phanḓa hezwi zwi vhahulwane vha tshe mahayani. Zwi amba uri zwa zwi tshi ḓi ita na uri nṋe ndi humele ngei ha makhulu wanga ngori ro dzhena hone tshikolo, vhaṅwe vhakomana na dzikhaladzi vha tshe hayani, ri tshi dzulesa ri vhavhili. Ndi vhone makhulu wanga vho ngudisaho zwine nda ḓivha zwinzhi nga vhutshilo, nga maanḓa ndi vhone vho ṱuṱulaho dzangalelo ḽanga ḽa zwithu zwa mvelelo. Ndi vhone vho ngudisaho u bika, u swiela na u kuvha sa ṅwananyana wa musidzana. Zwenezwo ee ndi a zwi ḓivha uri hai vho vha vha tshi mpfuna, na nṋe nda tshi kolela vhaṅwevho uri ndi nṋe muḓulu ṅwana ṅwananga, zwi tou pfhi muḓulu wanga ṅwana ṅwananga. So ee hai ndo vha na mashudu a u funeswa nga makhulu wanga. Ndi khou ṱoḓa u ḓivha hafhanoni uri zwezwo vha tshi khou aluwa zwi khou amba zwa uri vha vha tshi khou dzula na mukegulu? Ee, ndo vha ndi tshi dzula na mukegulu musi tshikolo tsho vula, tshi tshi vala ra kona u humela hayani ha vhabebi vhanga ngauri vho vha vha tshi khou shuma haningei mabulasini. Na musi vho no ḓa ha Mudimeli ndi khwine ndo mbo ḓi ṱuwa nda yo dzhena tshikolo ha Mudimeli. Ndi zwifhio zwine vha zwi eleleswa nga maanḓesesa musi vha tshi humbula mukegulu Vho Khakhu? Vho Khakhu makhulu wanga vho vha vha mubiki vhukuma, ra ri tshi vha ita vho mubulaya. Ṋama yo vha i tshi kadzingiwa zwa vhukuma. Vho vha vha muthu ane a vha na nḓivho na lufuno, mara vho vha vha na vhuḓifulufheli. Vho ri gudisa u ḓifulufhela, vho ri gudisa u funa vhathu. Muḓini wa makhulu wanga ho vha hu tshi ḓa vhathu vhanzhi vha tshi khou ṱoḓa zwithu zwo fhambananaho. Fhedzi kha heḽi ḽa uri vho vha vha tshi buraya, hai, vha vha sa phalwi. Na ṋamusi a thi thu ṱangana na muthu ane nda ḓivha uri u a konesa u bika u fhira makhulu wanga. Naho mme anga vha tshi ḓi ri vhone vha a kona u bika, fhedzi ni a vha fhiri mme avho vhane vha vha makhulu wanga. A ri nambe ri dzhene ngeno kha vhabebi. Zwezwi musi vha tshi khou tshila na vhabebi, musi vha tshi khou ḓa nga ngeno zwikolo zwo vala, hone vhutshilo vho nga nḓila ḓe vha fha hayani? Ngori zwi a pfala zwa uri vhutshilo u hangei ha gugu a vhu fani na musi u hafha hayani. A vhu fani na luthihi. Hayani zwithu zwoṱhe zwo vha zwi tshi khou tshimbila zwavhuḓi. Ṱhamusi mashudu o vha lupedzi na vhakomana na vhone vho vha vha tshi u tika na u thusa. Nṋe ndi nṋe ane hayani nda ndi si tou farisiwa mishumo yo lemela. Zwiṅwe zwithu zwine vhathu ṱhamusi a vha zwi dzhieli nṱha, ndi shumisa tshanḓa tsha monde. Zwino hangei hashu nda tshi tshi fara mishumo pfhi hoyu a nga si kone ngori u shumisa monde. Zwa zwi tshi ntsireledza kha uri ndi songo itesa mishumo minzhi. Khotsi anga vho vha vha muthu o fhumulesaho. Nga ngeno mme anga ndi vhone vhane vha ambesa. Arali ri tshi sedza kha zwiḽa zwo fukaidza vhana, mme anga ndi vhone vha vha tshi rwa, ndi vhone vha vha tshi monela. Fhedzi ndi zwithu zwe zwa zwi tshi ntakadza arali ndi khou ṱoḓa u ita tshithu, nda ya kha mme anga nda ri ndi khou humbela u ya ḓoroboni, vha mbo ḓi ri khotsi aṋu vha nga si tende, ni a zwi ḓivha uri a vha ṱoḓi ni sokou tshimbila tshimbila, ambani na khotsi aṋu. Ndi tshi ya kha khotsi anga ndi khou humbela u ya ḓoroboni baba, vha ri hai mme aṋu vha nga si tende hezwo. Ndi ri no, mara mme anga vha ri ndi ḓe kha vhone. Zwino khotsi anga vha ḓo mbo ḓi ri arali mme aṋu vha songo ri yani zwi amba uri a ni khou ya. Zwe zwa vha zwi tshi ntakadza ndi zwa uri ho vha hu na u tendelana na musi muṅwe a siho tsini. Ndi soko vhona uri ndo aluwa muṱani wa lufuno, ndo gudiswa lufuno, ndo lu vhona nga vhabebi vhanga. Ndo vha ndi tshi ṱola u amba uri ṱhamusi ndo vhesa na nṋe muelo wa yesa nṱha ndi tshi vhona tshikalo na lufuno lwe vhabebi vhanga vha vha nalwo kha vhone vhaṋe, na u ṱhonifhana na u funana. Zwe zwa gudisa na riṋe vhana vhavho uri ri fune vhathu, ri funane, nahone ri kone u lavhelela uri muthu u a kona u funiwa vhukuma hu si na u tambudzwa khazwo muṱani. U tou amba ngoho vho ndi sa zwifhi, ndo aluwa muṱani wavhuḓi wa lufuno, naho ho vha hu mabulasini ri sa tou vha na zwinzhi, fhedzi ni vhathu vhanzhi vha a zwi amba uri musi lufuno lu hone na mulalo u hone ni vha no pfuma u fhira musi ni na masheleni. Zwino vha afho vhone vha vha hone vha nga ri wo dzhiela vho Aroni kana vho Phophi? Nṋe ndo dzhiela vho Aroni, vha zwi ḓivha mme anga. Mme anga ndi havhaḽa vhane vha tshi to dzhena hafha vha vhona tshiṅwe tsho ima fhaḽa vha sathu ni lumelisa vha ḓa khou ri hetshiḽa a tsho ngo dzula zwavhuḓi kha tshi ṱuwe tshi hafhaḽani. Arali na ri ni khou ṱoḓa u ita tshithu vha ḓo ri hai ni sa funi dzulani u vha ṅwananga ya no ṱoḓa mme ane ḓo ni tendela u ita zwo bvaho. Fhedzi ni khotsi anga arali na ya na vha humbela vha ḓo ni vhudzisa uri ndi ngani a khou ṱoḓa u ita itsho, vha ni ṱalutshedza uri hu na haya masiandaitwa fhedzi ni kha dzhie tsheo. A dzhia tsheo ya sa vhe yone u funa u imela a dzhie vhuḓifhinduleli. Zwenezwo ho vha hu na u zwiḽa zwine ra ri u negotiator kha khotsi anga, kha mme anga a ri vha vhidza uri authority ndi vhone mulayo amba dzi fhele muṱani. Fhedzi ni wo no aluwa mungafha ri a zwi pfesesa. Hezwi ndo no vha muhulwane vhananga vha ri ndi fana na mme anga, fhedzi ni nṋe ndi ḓivha uri ndi fana na khotsi anga. Ṋamusi vha tshi elelwa mukalaha Vho Aroni vha vha elelwa nga nḓila ḓe? Muthu wa lufuno, muthu wa u ḓiṱukufhadza, muthu a no khathutshela. Zwine hu na vhana vhanzhi vha si vha malofha vhane ndi vharathu na dzikhaladzi dzashu na vhakomana. Vho vha vha tshi vhona vhana vha zwisiwana vha miṅwe miṱa vha vha dzhia vha vha alusa, vha vha dzhia vha vha ṋea zwine na mme anga vha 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 tshi zwi ita. Ndi tshe muṱuku ndo vha ndi tshi lwela na mme anga uri nda ya hayani nda sia zwiambaro ndo ya tshikoloni, ndi tshi vhuya dzi rokho dzanga a dzi tsheho. Rokho yanga i gai? Hai ndo ifha mukene. Ha mme anga vha dzhia rokho vha ri o vha a sina thi inwi ni na nnzhi. Ndo vhona houḽani a sina. Na khotsi anga vho vha vho to ralo. Hu na vhana vhanzhi ṋamusi vhane ni sa zwi ḓivhi ni nga ri ndi vha mufa maḓi vha malofha fhedzi ni ndi ngauri vho to aluswa vha ṱhogomeliwa musi miṱani ya havho zwi si khou tshimbila zwavhuḓi. Zwenezwo ndi soko vhona unga ndi tshiṅwe tshithu tshe na nṋe kha khotsi anga tsho to vhesa tsini. Ende mukala khotsi anga vho vha vha tshi funa u tshimbila na nṋe, vho vha vha tshi funa u ngudisa kutshilele na kuitele kwa zwithu. Vha tshi dzula na nṋe ri vhavhili vha vha khou mmbudza nga vhutshilo. Vho vha vha vhe vhone vho no ri ndi dzula ndi tshi vhudza vhananga, khotsi anga vho vha vha tshi ri pfunzo ndi yone munna wawe wo thoma. U ḓo ri musi o funzea a humbela hoyu munna wawe uri ndi khou ṱoḓa ya Amerika, munna wawe a mu tendela vha tshi khou amba pfunzo. Vho vha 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 tshi funa nga maanḓa uri ri vhaṱhannga kana ni vhasidzana ni kone u ḓiimela nga noṱhe, ni kone u ḓiitela zwithu ni songo lavhelela u itelwa zwithu nga muṅwe muthu. Vha vha tshi ri gudisa uri ni tshi funa kana ni tshi ṋea ni songo lavhelela u badeliwa murahu kana u khoḓiwa, ifhani nga mbilu yaṋu no fulufhela nahone musi ni tshi fha hu songo vha na muṅwe no zwi ḓivha uri no fha mukene. Ndi zwithu zwine u ya nga khotsi anga nda zwi humbulesa hezwo. Kha ri ḓo lavhelesa uri afha hayani vho bekwa na vhana vha rathi vhana vha vha mukala na mukegulu afha hayani ndi vhana vha rathi zwino ri tshi khou amba u sala vhana. Kha ri ḓo lavhelesa uri u xelelwa nga dzikhaladzi avha vhavhili vhane vha vha ndwa maṱo na maanḓa zwo vha kwama nga nḓila ḓe? U to amba ngoho zwo zwo nkwashekanya ngauri havha khaladzi dzanga vhavhili ndo vha ndi tsinisa navho, ndo vha ndi tsinisa u thoma na Maanḓa ane o dzhia dzina ḽa khotsi anga Vho Aroni vho vha vha tshi pfhi Maanḓa. Ndi ene we a vha tshi nṱuṱuwedza nga maanḓa kha zwa pfunzo uri ndi songo ndi songo ḓifhima nda ḓigumisa kha ndi kha ndi vhe na miḽoro yo ya lu sa gumi nahone a tshi mmbudza uri ndi ḓo swikelela. Musi ndi tshi kha ḓi ṅwala dzitshuma ṅwahaya o vha ene muthu ono dzula na nṋe a mpfunza. Hezwi zwo amba zwa zwipitshi ṱhamusi fhethu hunzhi o vha a tshi ambi makone. Ndo vha ndi tshi guda khae ndi tshi gudisiwa uri nṋe ndi muthu wa ṱhoni ene o vha muthu a si na ṱhoni a re na vhuḓifulufheli. Ndi ene o vha a tshi ngudisa uri ni tshi amba na vhathu ni amba nga hezwi na hezwi nahone muthu a tshi amba vhathuni u a thoma ita tshuṅwahwaya ya uri ndi khou amba na vhafhio. Zwenezwo u ṱuwa hawe o ṱuwa ndi tsini na u fhedza vhudokotela hanga ende ndi tshi khou ita vhudokotela nda ndo ḓi vhudza uri ndi khou ṱoḓa uri a ḓi hudze nga nṋe sa khaladzi yanga we a vha tshi funesa pfunzo. O vha a mudededzi zwenezwo zwo zwo nkwashekanya. Khaladzi anga vho ndwa maṱo Vho vha vhe mufunzi, vho vha vhe vhone muthu ane arali ndi na dzikhaedu nda ya nda dzula fhasi navho vha ngeletshedza. Vho vha vha tshi ḓivhesa nga maanḓa Bivhili na fhethu hunzhi kana dzimpfuni kana hu na minyanya yo fhambananaho, vhathu vha vha tshi vha takalela ngauri vha vha tshi kona u khuthadza. Na vhone vho vha vha muthu o no ṱoḓa nga nṋe nga u ḓigeḓa, vho vha vha muthu o dzikaho. Khaladzi anga vho Ndomaṱo ndo vha ndi sathu vha vhona vho sinyuwa, na musi vho vhaisala no vha ni si nga vha vhoni, na musi vha tshi khou ambiwa nga nḓila ya i si yavhuḓi no vha ni si nga vhoni vhukati ha vhathu vha tshi khou, ṱhamusi ndi nga tou ri nga tshikhuwa u reactor. Ndi tshi vha vhudzisa uri mulandu, vha tshi amba uri vhone a vha hwali mihwalo ya vhaṅwe. Ndi zwe vha ngudisa uri musi vhathu vha ni funa a vha ni funi, tenda inwi na vha ni tshi ḓi ḓivha, ni tshi ḓivha uri ni khou ṱoḓani vhutshiloni. Havhaḽa vhathu a si zwithu zwinzhi zwine vha ḓo ni itela, na uri ni songo sokou hwala mihwalo ya vhaṅwe ya dzinndwa. Hu na vhathu vhane vha nga ḓa kha inwi vha na vho mathada vha khou ṱoḓa u bvisela kha inwi, zwenezwo inwi na ita zwo uri muṅwe a tshi ni fhindula amba na inwi zwi si zwavhuḓi na fhindulela thungo, ni khou mu thusa u hwala mihwalo ine a si yaṋu. Ni songo hwala mihwalo i si yaṋu. Ende vho vha vha tshi eletshedza na muthu uri Mudzimu u ḓivha tshifhinga tsha u fhindula. Ni, ni rabela na humbela na lindela tshifhinga tshawe. Zwenezwo u ṱuwa ha dzikhaladzi dzanga, nṋe ndi pfa ndo xelelwa tshoṱhe ngauri ndi vhone vhathu vhe vha vha vhe thikho kha riṋe. Ndi na mulaedza hafha une nda khou ṱoḓa u vha tambela wone vho Dokotela Jane Mufamaḓi une wo tou lugiselwa vhone. Mulaedza khoyu. Nga dzina ndi pfi Khoni wa Nxumalo, ndi mushumisani na vho Dr Jane Mufamaḓi, ndi shuma kha ofisi yavho hangei Freedom Park, kha ofisi ya CEO. I just wanted to take this moment to just say to you, Dr. Jane Mufamadi, from the bottom of my heart, you lead Freedom Park with such grace, strength, and dignity, even in the face of serious challenges that I've seen you go through that could break anyone. You remain committed, patient, and calm. You never get easily worked up. Your ability to lead, such patience, I've never seen such. I admire the person that you are. I say this with a tear in my eye because when I watch you in action, ndi pfa ungari ndi khou lora ngori zwiṅwe zwithu zwine vha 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 tshi khou fhira khazwo ndi vhona ungari zwa zwi tshi nga rovha muthu, mara Mudzimu o vha fha i tou vha gift. Heyi gift yene vha vha nayo vha songo vhuya vha i nyadza na luthihi. Ndi gift yene a si muṅwe na muṅwe ane a vha nayo, yo humility nga maanḓa maanḓa u konḓelela, u konḓelela na zwi sa konḓeleleiho zwe nṋe nda vha vhona vha tshi khou tshimbilisa nga hone. Ndi pfa ndi tshi livhuwa Mudzimu ngavho, ndo vha sedza ndi ri ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi hula na nṋe ndi nyago u fana na vho Dr Jane. We love you and thank you for everything. Ndo ri ndi ḓise mulaedza hoyu no khou bva kha vhokhoni nga nṱhani ya uri musi vha tshi khou amba nga u elelwa dzikhaladzi dzavho zwe vha guda kha zwe vha guda khavho, ndo pfa na vhokhoni vha khou zwi amba u sumbedza uri zwi hone, vha khou zwi tshila ngei mushumoni wavho. Musi vha tshi khou pfa mulaedza u no khou bva kha muthu ane vha shuma naye, vha khou ḓi pfani? Yo, a thina na maipfi, khoni u ḓo ita uri ndi bvise miṱodzi. Ndi pfa ndi sa ḓivhi uri ndi ri mini ngauri u tshi shuma na vhathu a zwi bali uri ni khakhisane mushumoni, ri na mitsiko yo fhambananaho, fhedzi ni kha mitsiko yeneyo musi u na muthu ane wa shuma naye nga maanḓa hu iwe muhulwane wawe, a vha a tshi kha ḓi ḓipfa nga heyo nḓila nga iwe kana nga vhurangaphanḓa, ndi zwavhuḓi. Ndi pfa ndo hulisea vhukuma, ndi livhuwa Mudzimu khazwo. Ndi shuma na Khoni ḓuvha na ḓuvha, na ṋamusi ndo vha ndi naye ndi tshi khou bva, nda ngo vhuya mbudza na luthihi na U vha vhudzi vhupfi a songo vhuya amba na luthihi, a to amba fhedzi. Fhedzi ni ndi khou pfa zwi khou tou nṱuṱuwedza ṱhamusi uri nḓila ye nda fara ndi yone, nahone ndi konḓelele ngauri arali u tshi ita tshithu kana wa shuma na vhathu vha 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 khou ḓipfa nga nḓila ine Khoni a khou ḓi ṱalusa ngayo, U to amba ngoho ndi livhuwa Mudzimu ngazwo. Zwiṅwe zwithu zwe vhokhoni vha sumbedzisa zwone ndi zwa uri muhumbulo wavho pfhi vha na muṅwe muhumbulo une wa vha uri wa mangadza nga maanḓa. Zwa namba zwa mbudza uri kha ri humele murahu musi vha tshikoloni u bva phuraimari ya fhasi Makungwi vha tshi ya haningei kha u phasa murole wa vhufumi na vhuvhili, he vhone vha vha tshi tou vhidzwa upfhi Flower of Hamodimei nga nḓila ye vhone vha vha tshi ḓivha ngaho. Kha vha ḓo ntshimbidza musi vha tshi thoma primary ya fhasi u ya kha mirole ya nṱha u swika vha tshi ya haningei Yunivesithi ya Venḓa. Ṱhamusi i tou vha mpho ni tshi amba so ni nkhumbudza ndi tshi thoma ya Makungwi sa zwe nda amba ri khou bva mabulasini ra tshi koleliwa upfhi ndi vhana vha mabulasini, fhedzi ni ndi tshi thoma u dzhena tshikolo nda vha ndi tshi khou vha fhira vhoṱhe havhaḽa vhana ndi tshi dzhia namba 1. Zwenezwo ṱhamusi ndo tou fhiwa, fhedzi ni havha khaladzi yanga vho ndwa maṱo, nṋe ndi tshi yo dzhena tshikolo ndo vha ndi tshi vho kona u vhala na u ṅwala, vho vha vho ngudisa uri ndi vhale na u ṅwala. Zwiṅwe zwithu hafhu nda ndi khou vhudza vhaṅwe vhana, maanḓa o vha o ngudisa uri hayani ashu kana ni khou swiela na wana bammbiri ni ḽi laṱe ni songo thoma na vhona uri ḽo ṅwalwa mini. Ndo vha ndi muthu ono funa u vhala, o vha ntshi thengela dzibugu dzo u vhala hu sini dza tshikolo. Ene o vha a tshi tenda kha uri nḓivho muhumbulo u ṱanḓavhuwa musi muthu a tshi ḓivha zwithu zwo fhambananaho. Tshikoloni ndo vha ndi sa sokou vhala, nahone dzikhonani dzanga tshiṅwe tshifhinga vha vha tshi ita vha tshi nkwatela uri ei inwi ni khou tamba na riṋe ri sa vhali ni tshi ya tshikoloni na ya na phasa. Ndo vha muhumbulo wanga ṱhamusi ndi mphovho ya uri nda vhudzwa tshithu nda funzwa tshithu ndi a kona u tshi humbula, fhedzi ndi vhona ungari ndo dzhialela na makhulu wanga na mme anga ngori mme anga vha na miṅwaha ya 93 vha khou ḓo fara 94 zwezwino. Vha humbula zwithu zwa kale na maḓuvha na uri ho itea mini. Makhulu wanga vho vha vho tou ralo, musi makhulu wanga vha tshi ri sia fhano shangoni vha vha na miṅwaha ya 113, 113, fhedzi ni muhumbulo wavho vho kha ḓi tovha u hone wo fhelela vha tshi ḓivha tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi so vhona unga ṱhamusi ndi mphovho ye nda dzhielela kha vhabebi, especially u bva kha side ya mme anga, fhedzi ni na kha lushaka lwa Mufamaḓi hu na vhana vhanzhi kha miṱa yo fhambananaho vhane vho ṋewa kha nḓivho kha zwa pfunzo, so ri vhathu vhane ro ṋewa sa lushaka. Ndi vhona unga ri si bva hanefha ndi nga si tou ri mini, fhedzi ni zwi khwathedzelwa na u aluswa nga iwe muṋe musi u tshi ḓiimisela musi u kha zwa pfunzo na kha zwenezwo zwiṅwe na zwiṅwe zwine wa nga vha u khou ita. Na hanefha mushumoni vha zwi ḓivha uri vho hangwa tshiḽa na tshiḽa na dzi minidzhere vha ḓa kha nṋe uri ndi vha thuse. Habe zwiḽa zwithu zwo itea lini nga nḓila ḓe, hone mabambiri a ngafhi. Ndi muthu ane ndi a kona u dzudzanya zwithu, ndi funa zwithu zwo dzudzanyeaho, na musi hu dzi ripoto ndi a kona u dzi faela zwavhuḓi dza dzula lune ndi tshi ṱoḓa tshiṅwe na tshiṅwe ndi funa u tshi wana. Fhedzi vha hafha tshikoloni yone nḓivho mara vha vha khou ḓi funa na pfunzo vha vha khou ḓi funa. Ee, ndo vha ndi khou ḓi zwi funa, ndi tshi aluwa ndo vha ndi tshi tama u vha dokotela ḽa mishonga. Nda khakhelwa nga muṅwe vho wa hashu a nḓisa makhuwani a ngisa hangei Steve Biko, kale tsha sathu pfi Steve Biko fhedzi ni tsha tshi tshi shumiseswa na nga matshudeni, ndi vhona ungari ndi vha medunsa a khou ri ndi vhone uri matshudeni na madokotela vha shumisa hani. Afho vha na miṅwaha mingana? Nga hetshiḽa tshifhinga ndo vha ndi sathu phasa matric, ungari ndo vha ndi kha grade 10. Ha ngori ndo ita maths na science ngauri ndo vha ndi khou ḓi lugisela u vha dokotela. Nda vho vha nda ndo hangwa uri habe madokotela ndi vhathu vho no fara malofha na muthu o huvhala, nda vhona uri ungari hezwi a si zwanga, zwa ita uri ndi mbo ḓi vha na nḓaḓo. Na musi ndi tshi yo phasa matric nda ndi si tsha tou ḓivha uri ndi khou vha mini, u swikela muṅwe vha tshi vho mbudza nga maṅwe mabuḓo no fana na zwa vhuḓivhi ha muhumbulo kana psychology. A vha khou eletshedza no nkhuthadza uri na yone ni vha ni khou ḓi thusa vhathu, hu tou vha uri hu si ni nga heiḽa nḓila, ngori nṋe ndo vha ndi tshi ri ndi funa u thusa vhathu na u ḓisa tshanduko kha matshilo a vhathu. Nda ndi tshi vhona ungari vhudokotela ndi yone nḓila ya khwinesa ya uri muthu a khou pfha u vhavha ndi mu fhodze. So havha vho na vhaṅwe vhe ra sokou ṱangana navho vha vha khou ngeletshedza uri na musi ni muḓivhi wa muhumbulo ni ḓi fhodza vhathu, hu tou vha uri ni vha ni khou fhodza mimuya yavho hu si ni ṋama dzavho. Ndi hezwi ndi tshi vho dzhia heḽi buḓo ḽa psychology. Zwi amba uri muloro wa u vha dokotela Wa mbo ḓi namba wa fhalala ngori vho mbo ḓi vhona malofha haningei sibadela vha namba vha ri hei. Wa mbo ḓi fhalala fhedzi ni tsho itisa uri u fhalale ndi tsha uri ndo ri ndi tshi phasa matric ha vha na muṅwe muhalivho wanga nṋe ndo vha ndo dzhia ndo fhedza ndo dzhiwa ndo vha ndi tshi ḓo ḓi vha ndo ya ngori mvelelo dzanga dza matric dzo vha dzi dzavhuḓi nga tshetshiḽa tshifhinga. Ha vha ro vhona muṅwe muhalivho wanga we a vha khou ṱoḓa ya tshikoloni. Vhabebi vhanga vha vha tshi vha na houḽa muhumbulo uri u tshe muṱuku a nga si ye makhuwani a yeṱhe u tea u vha na muṅwe. Zwino ngauri hoyu muhalivho wanga ha ngo tsha dzhiwa kha pfunzo dze nṋe nda vha ndi khou ita ndi hezwi zwavhuḓi vhuḓi zwo ita uri ndi ḓiwane ro ya Univen. A vha khou tshimbila fhethu ho fhambananaho khou ṱoḓa dzi admission. Nṋe Univen ndo vha ndi songo apuḽaya ndo sokou ṱuwa vho ndo fara mvelelo dzanga ndi tshi khou fhelekedza muhalivho wanga. Vha tshi khou ḓi dzhia zwezwiḽa kale hanevha vhe vha vha khou ṅwalisiwa khavho vha ri vha mbo ḓi ri hai inwi musi no phasa zwavhuḓi ḓani afha. Nda dzhiwa ngo ralo ni khou ṱoḓa kha buḓo ḽifhio nda vha ndi sa ḓivhi. Vha mbo ḓi tou takadzwa nga mvelelo dzanga vha namba vha ri vha khou ndzhia ha vha uri na hoyu muhali wanga o vha o mbo ḓi dzhiwa. Ndi nga nḓila ye nda ḓiwana ndi Univen nda ḓo vha ṱhamusi ndo ya Medunsa kana kha iṅwe ya dzi yunivesithi dzo no gudisa mishonga. Ndi zwone vha namba vha nanga buḓo ḽa psychology vha tshi nanga buḓo ḽa psychology hu na dziṅwe ṱhoḓisiso dze vha ya vha dzi ita kana o sokou tou vha mafhungo aneḽa uri vho vhudzwa upfhi hai ni nga ḓi thusa vhathu mihumbuloni yavho nga honouḽa muthu wa vha thusa kana vho dovha vha ḓi ita dziṅwe ṱhoḓisiso dze vha pfha uri ya heḽi ndi ḽone buḓo ḽine nda khou ṱoḓa u ya khaḽo. Ndo mbo ḓi ita dzi ṱhoḓisiso nda vhona uri zwavhuḓi vhuḓi psychology ndi yone yone ine nda tou i funesa zwo mbo ḓi ṱuṱuwedza nda vho tou ḓiimisela uri ee hai ndi khou ṱoḓa u thusa vhathu. Vha ye vha gudela degree yavho vha vha gudela honors masters u swika kha PhD kha ri ḓo lavhelesa uri vha vha khou ṱuṱuwedziwa nga mini uri vha ise phanḓa u swikela hune vha tea u ya vha fara na PhD ngori vha tshi ḓo ḓivha vho guma hanefhaḽa kha degree vha ḓivha vha nayo psychology. Ndo vha ndi tshi tou vha muthu ono funesa zwa pfunzo ndo vha ndo ḓivhudza uri ndi khou ṱoḓa u vha dokotela. Zwavhuḓi vhuḓi vhudokotela ndo lenga nyana ngauri ndo ri ndi tshi vho bva ndo ri u phasa yunivesithi nda fhedza nda thoma nda shuma hone ndi sathu ḓa Freedom Park. Ndo khakhiswa nga u ḓa Freedom Park ngauri mushumo wo vha wo no ḓalesa na musi ndi sathu vha mulanguli muhulwane. Ndo vha ndo ḓi kalela miṅwaha ya uri ndi tshi vha na miṅwaha mingana ndi ḓo vha ndo no vha na dzi pfunzo dzifhio kana dzi degree Miṅwaha mingana ndi khou humbela u i pfha ndi khou nyanga u lavhelesa hanga vhutshilo na nṋe. Miṅwaha mingana? Ndi tshi fhedza masters yanga ndo vha ndi na miṅwaha ya 23 ndi khou ḓo fara wa vhu 24. Ndi tshi fhedza honors ndo vha ndi na miṅwaha ya 22 ya 21. Degree yanga ndo i fhedza hanefha ndi tshi khou fara ṅwaha wa vhu 20. Ndo vha nga lutamo lwanga ndo vha ndo tea ndo wana vhudokotela ndi sathu swikisa miṅwaha ya 30 fhedzi ni nda thoma nda litsha nyana. Nga murahu nda ri houḽa muḽoro wanga ndi funa u bveledza fhedzi ni ndi tshi vho ita vhudokotela ndi zwone u vha hune nda vha hone a u ṱoḓi uri u vhe u dokotela a si ṱhoḓea. Ndo vha ndi tshi vho tou ita u ḓi ṋea khaedu nṋe muṋe ya uri ndo zwi amba uri ndi ḓo zwi ita ndi baleliswa ngani. Fhedzi ndo vha ndi khou ṱoḓa u ṱuṱuwedza na vhaṅwe vhana vho vhaṱuku vho no khou ḓa murahu uri pfunzo ndi yone yavhuḓi nahone ri a ḓiphina musi ro funzea. Ndi hezwi zwo ita uri ndi ndo mbo ḓi vhu ita ndo thoma nda redzhisitara nda thoma nda litsha ndi khou vhona mushumoni sa zwe khone a vha khou amba na tshifhinga tshe a vhesa na dzikhaedu dze nda vhona uri thi nga koni u tou zwi sedza zwavhuḓi zwa dzi pfunzo nda litsha fhedzi nda ri kha ndi vhuyelele na ngoho nda mbo ḓi vhuyelela nda ya nda fhedzisa vhudokotela. Tshiṅwe tsha tshithu tshine vhathu a vha tu tshi dzhiela nṱha nga maanḓesa vha vhaswa vha hangwa uri na dzi khonani dzine ra vha nadzo dzi a ri ṱuṱuwedza kha zwithu zwinzhi zwine ra vha ri tshi khou zwi ita kha vhutshilo hashu ha ḓuvha na ḓuvha nga maanḓesa ri afha yunivesithi. Vhone vha afha yunivesithi ya Venḓa vho ya vha ṱangana na vhathu vhanzhi vho fhambanaho vhathu vho no tonga vho dokotela Raphalalani kha ri ḓo lavhelesa uri vha thusana nga nḓila ḓe siani ḽa vhutshilo. Vho dokotela Raphalalani ro ṱangana ra mbo ḓi tou namba ro vha dzikhonani u bva henefho futhi ri tshi ṱangana vhone vho vha vha muhulwane kha vho riṋe vhathu vhanzhi vha vha tshi mbudzisa uri ni vhisa hani khonani na vhathu vhahulwane. Nṋe khonani dzanga nnzhi ndi vhathu vhane ndi vhahulwane kha nṋe nga miṅwaha. Ndo vha ndi tshi vhona uri ndi khwine u vhe na vhathu vhane vha u gudisa na u funza nga ha vhutshilo vhane wa kona u vha lavhelesa. Nda vhona vha muthu ono tshilea naye, ono ri ṱuṱuwedza. Naho vhone muṋe tshiṅwe tshifhinga nda ndi tshi pfha uri vha a ḓinyadza, vha tshi mbo ḓi ri ene u ḓivha u mphira musi. Fhedzi ni nṋe ndi tshi vhona vha na zwinzhi zwine vha zwi ḓivha zwine vha khou ngudisa. Ndi muthu ane u a ḓiṱukufhadza, u a nyadzea. A ḓa hafha na ene vha nga si tenda uri ndi dokotela arali vha songo tou vhudzwa, ha ḓi pfha ri ungari ndi dokotela. Ngauri tshiṅwe tshithu tsha ndeme ndi tsha uri ri songo tou hwala vhuvha hashu, vhathu kha vha vhone nga mishumo na kutshilele. Ri songo tou ḓi amba uri ndi pfhi dokotela sa title. Vhudokotela kha vhu vhone, kha vhu vhonale kha vhuḓipfari na zwine ra ita, na zwine ra funzisa zwone vhathu, na zwine ra farisa zwone vhathu. So ndi vhona hezwo zwithu kha vho dokotela. Vho dokotela ndi muthu wavhuḓi, a bvaho fhethu havhuḓi, a sa ḓibaleli kana a sa balelwi nga zwinzhi, fhedzi ni vha bvelela vha nga si zwi ḓivhe. Ndi hezwo zwe nda tama khavho, zwa nṱuṱuwedza uri ndi tou vha nambatela, ndi tshi ḓi vha vhudzisa na aḽa na aḽa nga vhutshilo, vha tshi ḓi nyeletshedza. Ndi na dzikhaedu ndi vhone muthu ane kha dzikhonani ndi ḓo thoma u amba navho. Mushumo wavho wo thoma wo vha u lecturer afha Yunivesithi ya Venḓa. Wonoyu mushumo wo vha wo ḓa nga nḓila ḓe? Ndo ri ndi tshi tou phasa zwavhuḓi vhuḓi, ndo thoma nga hezwiḽa zwo pfumbudza lwa tshifhinganyana matshudeni zwa vhuthutha. Nda mbo ḓi ri ndi tshi khou tou fhedza masters yanga, ha mbo ḓi bva poso, nda mbo ḓi i dzhenelela. U tou amba ngoho, ṱhamusi vho Mudzimu na ene u vha o ranga phanḓa zwithu, nahone ndi nga si tou ri ṱhamusi, ndi tou zwi ḓivha uri ndi Mudzimu. Ndi tshi dzhenelela heiḽa poso nga hetshiḽani tshifhinga, ndo vha ndi si khou dzhenelela uri ndi ḓo wana mushumo. Nda ndi khou pfha ungari ndi tshe muṱuku, ndi kha ḓi ḓo ya tshikoloni, naho ndo vha ndi kha ḓi tou bva u fhedza masters. Ndo dzhenelela ndi tshi ri ndi khou ḓo wana experience tsha interview, ngori yo vha interview yanga yo thoma. Heneyo interview ya mbo ḓi mpha mushumo wa vhulecturer. Ndo mbo ḓi so zwavhuḓi vhuḓi ndo apuḽaya, hapfi vhaṅwe vho shortlistiwa, ndi sa shortlistiwe. Hapfi ngauri ho vha hu na matshudeni mahulwane vha kale, ngauri yunivesithi hu a sielisaniwa ho sedziwa uri muthu o ḓa lini. So nṋe vhone ndi kha ḓi tou bva u phasa, nahone ho vha hu nṋe muṱuku. Fhedzi ni zwa mbo ḓi itea muṅwe a mbo ḓi ḓi bvisa o no wana mushumo huṅwe, vha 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 khou ṱoḓa, thi ri vha tshi ita dzi interview vha mbo ḓi ri ri ḓo interviewa vhathu vhaṋa kana vhaṱanu, vha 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 khou ṱoḓa wo ḓadzisa. Nda mbo ḓi dzhiiwa ngauri ndo vha ndi tshi qualify. Nda mbo ḓi ya interview, nda mbo ḓi wana hoyo mushumo ngo to ralo. Ndi kha ḓi humbula ndi tshi founeliwa, a tho ngo kholwa uri ndo wana mushumo, ngori ndi tshi ya nda si khou tenda uri hu ḓo tholiwa nṋe. Nda shuma kha muhasho wa psychology lwa miṅwaha. U bva hafho ha mbo ḓi vha hu khou thomiwa mafhungo haya a hu khou thomiwa tshiimiswa tshiswa yunivesithi, senthara ya zwa mvelele, Indigenous Knowledge Systems. Yo vha i tshi tou vha senthara ntswa i khou tou thomiwa u bva fhasi. Nda mbo ḓi apuḽaya na heneyo, nda i dzhenelela hu tshi pfhi hu khou ṱoḓiwa director. Nda mbo ḓi i wana, nda mbo ḓi vha nṋe director wa u thoma u thoma heyo senthara. Ndi nṋe ndo tou thomaho uri i ḓo sedza kha zwifhio, kha dzi pfunzo curriculum. Ndi nṋe muthomi wa heiḽa curriculum ine i re hone zwino Yunivesithi ya Venḓa i no pfhi Bachelor of Indigenous Knowledge Systems. So ndo vha wa mashudu na zwino ṋamusi ri khou amba yunivesithi na department ya Indigenous Knowledge Systems yo thoma i senthara ine ndo tou i thoma. Ndo mbo ḓi bva ngei kha psychology ngori yo vha yo bva i poso ya nga ngomu, nda mbo ḓi dzhenelela nga lutamo-vho. Hangei kha psychology ho vha hu na vhaṅwe vho professor vho no pfhi vho Tholeni Sodi, vhane ndi muḓivhi wa muhumbulo na zwino vha kha ḓi shuma Polokwane. Vho mbo ḓi ri ndi tshi khou ita dzi research dza ndo vho nthoma kha honors, vha ri Afrika Tshipembe ḽo wana mbofholowo hu si kale haya mafhungo a dzi nḓivho dza zwa Afrika vhathu vha ḓo thoma u a dzhiela nzhele, ngauri zwa zwino nḓivho yashu i dzhielwa fhasi. Zwinezwo u tshi ita pfunzo dzau u sedze haya mafhungo. Ndi tshi khou dzhia zwiḽa zwo no pfhi research topic, vha mbo ḓi ndzhiela naho ho vha hu kha psychology, hu kha sia ḽa mutakalo, mafhungo a indigenous knowledge kana a nḓivho ya zwa mvelele ya hashu. Nda ita hedzo dzi ṱhoḓisiso, nda mbo ḓi isa phanḓa na kha masters. Zwa ita uri heiḽa poso ya ngei kha senthara ya zwa mvelele i tshi bva, ndi mbo ḓi dzhenelela ndi tshi khou ri ngauri ndi khou ita research ya hone, nda mbo ḓi i wana. U tshi vha lavhelesa hafha kha mafhungo a mushumo ri khou vhona vho tshimbila nga maanḓesa fhethu ho yaho nga u fhambana. Hafha Freedom Park a vho ngo tou thoma ngo u vha muofisiri muhulwane, vho thoma ngo u vha head of department ya heritage and knowledge, vha swika he vha vha head of incubation and innovation, vha dovha hafhu vha vha coordinator of special projects vha sathu ya ngei nṱha khou vha muofisiri muhulwane. Kha vha ḓo mbudza uri musi vha tshi khou shuma hanefhaḽa fhasi vha tshi kha ḓivha kha dziposo dza fhasi vha vha tshi ḓivha na muhumbulo wa uri ḽiṅwe ḓuvha vha ḓo ḓiwana u vhone muofisiri wa Freedom Park? Na luthihi ndo vha ndi songo vhuya nda zwi humbula na luthihi uri ndi ḓo vha muofisiri muhulwane. Mathomoni heyi poso i tshi bva no i dzhenelela thi ngo vhuya nda i dzhenelela, nda khou sokou pfha ungari hu na vhaṅwe vho teaho u vha vhone vhaofisiri vhahulwane. Muṅwe vho khonani yanga soko ri ndi ngani ni sa i dzheneli, na ri zwo mbo ḓi itea uri muofisiri muhulwane o mbo ḓi ṱuwa tshifhinga tshawe tshi sathu fhela. Havha vhalanguli vha mbo ḓi nanga nṋe uri ndi vhe ndo farela, zwo soko ndo to mangala na ḓuvha ḽe nda vha ndo nangiwa. Ndi kha ḓi humbula ndi tshi vhusa na vhaṅwe uri mulandu vho to nanga nṋe, vha ri vho sedza vha vhona uri ndi nṋe ane ndo fanelwa vha tshi sedza nḓivho yanga na zwine ndo no swikelela hanefha Freedom Park, ngauri ndo dzhena Freedom Park i tshi kha ḓi tou thoma. Zwavhuḓi vhuḓi ndo thoma nga u vha muṅwe wa dzi researcher dza hone hu tshi kha ḓi ṱoḓiwa uri itshi tshiimiswa tsho no pfi Freedom Park tshi ḓo tovha nga nḓila ḓe. Ndo vha ndi tshe University of hangei ya Venḓa, fhedzi ndi tshi to ita ndi tshi ḓa hezwiḽa zwine nda tou pfhi ndo to khomishiniwa ndi ndi vhaṅwe vha tshigwada zwenezwo, fhedzi ni nda ita houḽa mushumo wa fhela Freedom Park ya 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 rwelwa ṱari ya thoma. Nda mbo ḓi ri nga vhaṅwe vhakalane vha vhe vha vha nga tshetshiḽa tshifhinga vha vhone vhahulwane vha vhudzisa uri why u sa dzheneleli ri na dziposo hangei. Poso yanga ya u thoma Freedom Park yo vha i ya u khuthadza miṱa yo xelelwaho. Zwo vha ho sedziwa background yanga ya psychology, vha ni ḓo zwi humbula uri musi ri tshi wana mbofholowo nga tshifhinga tsha apartheid vhathu vhanzhi vho vhulaiwa, vhaṅwe vha dzumbiwa. Zwenezwo musi hu tshi khou itiwa hedziḽa dzi ṱhoḓisiso vha tshi wanala, ho vha na ṱhoḓea ya uri miṱa i lugiseliwe uri ro wana masalela ri khou ḓo a vhuisa. Maṅwe a masalela o vha a si masalela vhukuma o fhelelaho, zwipiḓa fhaḽa na fhaḽa. Zwenezwo vha vha vho vhona uri hu na ṱhoḓea ya uri hu vhe na muḓivhi wa muhumbulo ane a ḓo vha dzudzanya mihumbuloni uri vha kone u ṱanganedza uri naho masalela a si muvhili wo fhelelaho ndi masalela a ṅwana wavho. Mushumo wanga wo thoma wo vha u hoyo hafha Freedom Park ndi tshi shuma na miṱa, zwa ita uri ndi kone u vha na vhushaka nga maanḓa na vhathu vho fhambananaho vha vhurereli ho fhambananaho ngori na vhone ro vha ri tshi vha ṱoḓa kha hoyo mushumo. Nga murahu zwa ḓa zwa ita uri ri dovhe hafhu ndi shumisane na vhathu vho no nga mahosi na vhaḓivhi vha zwa mvelelo. Nda ḓivha vho ndi khou aluwa nga zwiṱuku nga zwiṱuku kha heyo mihasho yo fhambananaho u swika musi hu tshi pfhi hu khou thoma u fhaṱiwa hetshi museum, ngauri museum wo fhaṱiwa ho no vha na hezwi zwiṅwe zwipiḓa u fana na luvhondo lwa madzina. Nda kona u fhiwa hoyo mushumo. Zwavhuḓi vhuḓi ho vha hu na vhathu vhe vha vha khou shuma hoyo mushumo vho balelwa, thandela yo vha i salela murahu. Ho vho no vha na miṅwaha miṱanu thandela i sathu u fhela. Nda fhiwa uri ndi ye hangei kha muhasho wa heritage ndi vhe ndi khou thusa. Na ngoho thandela ya kona u ḓa ya fhela ya ya kona u lontshiwa nga nga president nga tshiḽa tshifhinga nga muthusa president Vho Kgalema Motlanthe. Ndi vhona u nga ri ndi zwone ngauri ndo dzhia miṅwedzi ya malo u fhedza thandela ye ya vha i tshi tou vha mathomoni tshoṱhe ye ya vha yo bala miṅwaha miṱanu. Ndi vhona u nga ri zwo ita uri zwi takadze vhahulwane kana vhalanguli dzi bodo na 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 minister nga tshenetshiḽa tshifhinga vha kona uri ṱhamusi vha mbo ḓi kona u ndavhelesa kha hovhu vhuimo ha u vha mutshimbidzi mulanguli. Ndi a tendela fhufhelo na vhone vha tshi lavhelesa lwendo lwavho vha ya ḓihudza nga maanḓa ri tshi khou lavhelesa hone vha vha hone na hune vha khou bva hone vha khou zwi wana vha khou tou dzhena u tou bva haningei kha dziposo dzine dza vha fhasi fhasi u swika ngeno nṱha nṱha. Ndi a tenda fhufhelo uri vha ya ḓihudza. Ndi a ḓihudza fhedzi ni ndi tenda kha uri Mudzimu u o linda nḓila dzanga no ngaida uri ndi tshimbilele hani ngauri ndo ṱangana na vhuleme vhunzhi kha kha dziṅwe dza hedzi dziposo musi ndo dzi fara fhedzi ni zwithu zwo vha zwi khou sokou itea na nyaluwo yo vha i khou sokou ḓa hu tou nga ri Mudzimu o vha tshi ri ndi khou vhea hafha wa guda. Wo no guda a pfha uri ndo no vha ready u fhirela phanḓa, zwithu zwa sokou itea nga nḓila ngauri nda sedza sa zwe nda vha ndi khou ni vhudza uri mushumo wanga wa thoma ndo u wanisa hani, a zwi tu tendisea zwavhuḓi. Nda vhudza muṅwe muthu uri ndo apuḽaya lwa u thoma ndi khou bva u phasa tshikoloni, miṅwedzi i sathu no fhela nda wana mushumo, a zwi kholwisi zwavhuḓi. A si mushumo we nda ndi tshi ḓivha muthu u fana na maḓuvhano hune vhathu vha tou fhiwa mishumo ngori vha ḓivhanye. Zwenezwo nṋe ndi tenda uri Mudzimu o vha a khou dzhenelela kha lwendo lwanga. Kha muthu ane ha u ḓivhi Freedom Park, ha thu vhuya pfa nga Freedom Park, vha nga ri mushumo wavho wa ḓuvha na ḓuvha sa mulanguli muhulwane kana muofisiri muhulwane wa Freedom Park vha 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 tshi khou ita mini? Hone afha Freedom Park hu vha hu khou itiwa mini? Hafha Freedom Park ndi tshiimiswa tshine tsho telwa uri ri vhulunge ḓivhazwakale ya hashu, nga maanḓa ya vhulwelambofholowo, fhedzi ni na ḓivhazwakale na mvelele na mafhungo a vhurereli. Ro sedza uri shango ḽashu ḽi na ḽi tendela vhurereli ho fhambananaho, a ḽi tou nga maṅwe mashango ane ra ri arali vha Vhakriste ri ri heḽi shango ndi ḽa Vhakriste kana vha vha ḽa Vhaislam. Shango ḽashu ḽi na vhurereli ho fhambananaho vhune hoṱhe ḽi a vhu hulisa. Zwenezwo mushumo washu tsha u thoma ndi u hulisa vhahali vho ḓiṋekedzelaho nga matshilo avho uri riṋe ri vhe na mbofholowo ya ṋamusi. Ra dovha hafhu ra vhulunga hezwo sa, sa ḓivhazwakale ri tshi khou sedza uri ri bvafhi sa lushaka, sa maAfrika. Nahone mushumo washu a u ngo guma kha vhahali vha fhano Afrika Tshipembe fhedzi, vha ḽifhasi ḽoṱhe fhedzi ni vhahali vhane vho kwama matshilo ashu. Sa vhathu vha Afrika Tshipembe vho ri thusaho, ri a zwi ḓivha uri khavhe maṅwe mashango a sa dzhenelele, ro vha ḓo vha ri songo wana mbofholowo. Zwenezwo ndi tshone tshipikwa tsha Freedom Park. Kha mushumo washu wa ḓuvha na ḓuvha ri vha ri khou lingedza u funza lushaka, tsha u thoma uri vha songo hangwa vhubvo havho, tsha u thoma uri vha songo hangwa u livhuwa na u livhuwa mbofholowo ine ra vha nayo ngauri a i ngo ḓa nga mahala. Hu na malofha manzhi o shuluwa uri ri vhe hune ra vha hone. Maḓuvhano ri amba zwine ra funa, ri sasaladza na muvhuso. Miṅwaha ya 30 yo ya 31 yo fhiraho vho vha vha tshi nga fariwa ra ra ita zwine ra ita. U tou amba fhedzi, riṋe ri a tendelwa fhano Afrika Tshipembe u sasaladza na president kana muṅwe muhulwane ra musema. Zwo tou lweliwa. Hu na vhathu vho lovhaho uri ri vhe na heyo mbofholowo. Hu na mashango ane ṋamusi a vha swikeleli. Zwenezwo ndi mushumo washu u humbudza vhathu vha Afrika Tshipembe uri vha appreciate kana vha livhuwe mbofholowo ine vha vha nayo. Fhedzi ni kha vhaswa nga maanḓa mushumo washu hangei Freedom Park ndi uri vha ḓihudze nga u vha maAfrika, vha ḓivhe zwine sa maAfrika ro kona u swikelela kana ro contributor kha ḽifhasi kha nḓivho na, na zwiḽa zwine ra ri mvelaphanḓa. Ngauri vhana vhashu vhaswa vha vhona u nga ri sa maAfrika a huna zwine ra ṋea. Ri tshi amba mafhungo a metse, metse wo thoma fhano Afrika. Nḓivho ya zwiḽa zwine ra ri astronomy kana zwa ḓivha mutsho na kilima ri nazwo. Zwenezwo ra kona u shumisa heyi nḓivho yashu, hu na fhethu hunzhi hune ra nga bvelela, ri nga swikelela. Zwenezwo ndi zwine hafha Freedom Park ri shuma zwone na uri ri vhuyelane, ri farelane, ri dovhe ri ḓivhane. Ri a zwi ḓivha uri muvhuso wa tshiṱalula wo ita uri vhathu ri sasaladzane, hu na Vhavenḓa, hu na Vhatsonga, hu na Mazulu. A ri ḓivhani ende tshiṅwe tshifhinga ri a nyefulana. Mushumo washu ndi u vhuyedzana, ri gudane, ri ḓivhane hafhu, ri vhe luthihi ngauri ndi hone ri tshi ḓo kona u fhaṱa Afrika Tshipembe ḽavhuḓi. Ndi na mulaedza une ndi khou ṱoḓa vha tambele wone. A Ndi nṋe Joyce Mufamaḓi. Ndo ḓo fhululedza murathu wanga Vho Dokotela Jane Mufamaḓi. Sa muṱa ri pfa ri tshi ḓihudza nga inwi. A ri mangali ngauri no aluwa no ṱalifha, ni tshi kona. Mudzimu kha ni farise. Ni songo hangwa Mudzimu. Ni ḓi isa phanḓa na u funa vhathu na u ṱhogomela vhana, ni sa sedzi uri ndi vhaṋu kana a si vhaṋu naa. Isani phanḓa, ni vhe thikho, ni gudise na vhana uri vha vhe na lufuno na u ḓiṱukufhadza. Musi no bvelela, a no ngo bvelelela inwi fhedzi, no bvelelela lushaka lwoṱhe. Halala vha fa maḓi halala! A. Kha uyu mulaedza vha ri mini nga u Ya, ai, ndi Joyce mukomana wanga u tou vha khonani yanga vhukuma kuma mara ndi khou pfa ndi khou livhuwa badi zwine a khou amba ndi zwine ṱhamusi vhabebi vhashu vho ri gudisa uri ri vhe na lufuno uri ri songo funa vha hashu kana vha riṋe fhedzi ṱhamusi vhana vhashu fhedzi. Ri fune vhathu vhoṱhe nga u angaredza, u fana na lushaka nga u angaredza. Zwenezwo ndi khou pfa ndi khou livhuwa badi. Musi Khoni a tshi khou amba fhaḽa kha Mulaedza, o sumbedzisa mafhungo a uri na musi hu na dzikhaedu nnzhi, na vhone vhaṋe ndo vha pfa musi vha tshi khou amba, vho amba nga mafhungo a dzikhaedu dze dza vha hone mushumoni. Kha ri ḓo lavhelesa uri vha mufumakadzi ane o dzula kha tshidulo tshihuluhulu tshi re ngei nṱha nṱha, ndi dzifhio dziṅwe dza dzikhaedu dzine vha ṱangana nadzo? Khaedu mushumoni ndi nnzhi, ṱhamusi yo tou thoma hu na vhathu vhane vha kha ḓi vhona ungari riṋe sa lushaka lwa Vhavenḓa ro nyadziwa. Vhathu vhanzhi vha soko vhona ungari Vhavenḓa a vho ngo tea u vha kha dzi poso khulwane. Zwenezwo musi vha tshi to vhona Muvenḓa tsho thoma ndi u munyadza na u vhona ungari ha ngo fanelwa. Zwenezwo vha shuma nga maanḓa u itela uri ni kone u wa kana u ḓi kana u phuruva hezwo zwa uri Vhavenḓa a vho ngo fanelwa. Ndi dziṅwe dza dzikhaedu dze nda ṱangana nadzo, u nyefulwa ngauri ndi Muvenḓa. Fhedzi ni sa mufumakadzi hafhu, vhathu vhanzhi ni a wana dziposo fhedzi ni vha tshi ni sedza vha vhona ungari vha tea u ni fara sa ṅwana. Vhathu vha kha ḓi vhona ungari vhafumakadzi a ri koni u ranga phanḓa. Musi ri vharangaphanḓa vha vha vho tou ri vhea sa zwifanyiso fhedzi vha tshi khou vhona ungari nga murahu vha ḓo vha vha khou ri funza uri ri ite zwifhio ngauri vha ḓi vhudza uri riṋe sa vhafumakadzi a ri ḓivhi. Ndi dziṅwe dza dzikhaedu dze nda ṱangana nadzo. Fhedzi ni nṋe ndi a tenda kha uri muthu u a ima a sa, hu na vhafumakadzi vhanzhi ndi a ndi na u funa u dzula na u ṱuṱuwedza vhaswa nga maanḓa vha vhasidzana kana vhananyana. Ndi a vha vhudza uri ni funa u imela ndavha dzaṋu, arali na ri tshi ṱangana na khaedu na bva khazwo kana na give up a ni nga swikeleli. Zwenezwo ni tea u ima na lwa, tenda na vha ni tshi ḓivha tshipikwa tshine na khou ṱoḓa u swikelela tshone. Zwenezwo mushumoni nga maanḓa hafha Freedom Park ndo ṱanganesa na khaedu nnzhi dza u nyadziwa. Vhaṅwe ndi tshi thoma u vha mulanguli muhulwane vha vha tshi ri ndi tshe muṱuku, vhaṅwe vha tshi ri a thina a thiho kha tho ngo ḓitika ṱhamusi zwiḽa zwo no pfhi struggle credentials uri hoyu ha ngo lwa nahone ha tou vha na dzi connection kha polotiki. Fhedzi ni nṋe ndo vha ndi tshi amba uri connection yanga ndi Mudzimu a si vhorapolotiki ngori hedzi dzi connection dza fhano fhasi dzi a fhela nahone vha a shanduka. Ndo vha ndi tshi ḓivhudza ndi kha ḓi humbula uri vhaṅwe vha vha tshi ri ndi a kola ngauri ndo vha ndi tshi amba uri a thi ṱoḓi u rengiwa na u languliwa ngauri nda tenda zwi amba uri nṋe a thi nga vhi na na mbofholowo yanga, ndi ḓo tea u ita zwine havho vho mpfara vha khou ṱoḓa zwone. Zwa ita uri ndi ḓi itele maswina manzhi, vha lingedze u wisa nga nḓila dzo fhambananaho na u nyadza, fhedzi ni ndi soko tenda uri nṋe ndi a imela ngoho. A thi tu vha muthu wo no ambesa, fhedzi ni tshine nda ita tshine vhaṅwe vhathu ndi a zwi ḓivha uri a vha zwi funi. Arali zwithu zwo khakhea, vhone na musi vha muhulwane kha nṋe kana ndi tshi ripota kha vhone ndi a vha vhudza. Ende nṋe ndi a hana u fhiwa milaedza i si yone ine nda ḓivha uri mulayo a u tendi arali vha ri kha ite. Fhedzi ni zwo ḓisela maswina manzhi na dzikhaedu nnzhi. Ndi a vha vhudza uri mulayo hezwi a u tendi kana arali vha khou ri ndi ite hezwi ndi khou humbela uri vha tou ṅwala. Ndi kha ḓi humbula ndo vhuya nda kombetshedziwa u ita zwiṅwe zwithu nda ri hai ha pfhi ndi ḓo tshadzhiwa, nda ya nda ṅwala hezwiḽa zwine ra ri motivation nda ri u ya nga ndaela ya vho mukene a thi ri zwo vha zwi si zwanga e zwa ḓisa luṅwe luambo luhulu a thi kho tori ndi a konesa kana ndi muvhuya hu na vhukhakhi vhunzhi vhune ndo ita kha mishumo ndi tshi khou guda fhedzi ni hu na hune nda soko pfha uri muthu u tou imela ngoho na musi ene a eṱhe a no khou amba ngoho vhaṅwe vha songo ḓiimisela u ipfa zwo nḓisela dzikhaedu nnzhisa nga maanḓa. Khamusi ngo tou pfufhifhadza ngori a ri tshina na tshifhinga na luthihi, kha ri ḓo lavhelesa uri lutendo lwo vha thusa nga nḓila ḓe ngauri hoṱhe hune vha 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 tshi khou amba hone ndi khou pfha vha tshi khou dzhenisa fhungo ḽa lutendo nga maanḓa. Lutendo lwo vha yone khonani yanga ya u thoma ngauri hu si na Mudzimu wa sa dzhenisa Mudzimu u nga si kone nahone u nga wa ngauri mutsiko u a ḓalesa sa zwe na pfa khone a tshi khou amba. Fhedzi ni musi wo fulufhela Mudzimu ndi zwone zwine zwa ni konisa ni tshi ḓivha uri ni kona nga ni konisaho nga noṱhe ni nga si kone. Ndi pfa ndi tshi livhuwa uri ndo aluwa muṱani wa vhathu vho no ḓivha Mudzimu. Vho fulufhelaho thabelo. Ndo gudiswa zwenezwo. Musi ndi tshi yo vha mulanguli muhulwane ndi tshi vhudza mme anga, vho mmbudza uri ni zwi ḓivhe uri ndi ene maswina a tshi khou anda. Na vhe na vha ni tshi vhona unga ndi dzikhonani dza tsini vhaṅwe vha ḓo ni shandukela, fhedzi ni ni songo hangwa Mudzimu, ni dzhenise Mudzimu. Zwenezwo lutendo ndi pfa uri yo vha yone thikho yanga, yo nkonisa uri ndi kone u konḓelela dzikhaedu dze nda ṱangana nadzo. Dziṅwe a si to vha uri ndi dza vhathu, hu to vha uri mushumo wone uṋe u a lemela, zwenezwo u tea u vha muthu o khwaṱhaho uri u kone u swikelela. Vha na vhushaka ḓe na Fhulu, ṅwana wavho? Ri tsini na tsini nga maanḓa. U vhona ungari u ḓivha zwithu u fhira nṋe, ndi ene ono amba zwinzhi uri ndi funa u ita hezwi na hezwi, fhedzi ni hai ri tsini nga maanḓa. Ndi ndi livhuwa hafhu Mudzimu uri ndi na ṅwana ane ha ngo nthemisa ṱhoho, u a mpfa ende u a ntika musi a tshi vhona uri hu na hune nda khou lemelwa nga nḓila dzo fhambananaho. Ri tshi khou vala ino mbekanyamushumo kha ri ḓo lavhelesa mulaedza une vha vha nawo khamusi vha tshi ḓo u livhisa kha vhafumakadzi vhane vha nga ḓiwana vha tshi khou tama u dzula dziposo khulwane ino fana na yavho, na vhane khamusi i kha ḓi tou vha muloro, na vhane vha vhori vho no dzula vha hone hanefho kha hedzo poso, vha nga vha sia na mulaedza uri mini? Nṋe mulaedza une nda nga u amba kha vhafumakadzi ndi zwa uri kha ri takuwe ri ime nga milenzhe. Vhafumakadzi vha kona u shuma mishumo minzhi nga tshifhinga tshithihi. Ri zwi vhona miṱani, ri vhomme, ri vhafumakadzi, ri vhomakhadzi, ra dovha ra shuma. Fhedzi ni mishumo yoṱhe ri ita u fana. Zwi sumbedza vhukoni, zwi amba uri na hafha hune ra khou shuma hone ri songo ofha, ri songo nyamisiwa nga vhathu vho no ri vhafumakadzi a ri nga koni kana ri songo dzhenelela. Kha ri ḓiitele khaedu uri ri dzhie vhurangaphanḓa. Nṋe ndi vhona u nga ri Afrika Tshipembe uri ḽi bvelele ndi musi vhafumakadzi vha tshi ḓo vha vho dzhia ndangulo, ngauri hune mufumakadzi a fara tshanduko i a vhonala. Vho Dokotela Jane Mufamaḓi, ri khou livhuwa nga maanḓesa vho swika ṋamusi, ro vha ḓivha khwine, ro livhuwa nga maanḓa. Nṋe ndi khou livhuwa zwone. Ah. Khezwo mthetshelesi wa Phalaphala FM, ndi na u tenda na u fhufhela uri ṋamusi zwi hone zwe vha guda zwone. Vho vha muthu ane a vha uri vho ri ṱuṱuwedza nga maanḓa muyeni washu wa ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha ri tende uri ṋamusi ri khou guma hanefha, ndi tshi tama u livhuwa zwihulwanesa vhone vho vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Ndi fho ndi vha vha khou thetshelesa vha hone, vha tshi khou ṱalela vha hone, kha vha zwi ḓivhe uri ri khou livhuwa nga maanḓa. Musi nṋe ndi tshi takuwa hafha ri khou mafhungoni a awara ya vhuṱahe, ha kona u tevhela mbekanyamushumo ri a dzedzo. Bva kha Miss P na mubveledzi Tshiṱagong, ḓo vha madekwana avhuḓi.